Siria obose kugosira ko omosike Raila Odinga oyorenge hekiorokererio abo igorengo murwandiria bobwene bobasaya bange nigensemo yabasaya abo badeneganga yogochia kora hime county ya Kisii bakoragwo na Brian Nyamweyo manyikane bunensari mache nigo besokire na kumwakereko ko omosike Dr. Fred Matiang'i gochia kora abasaya nonya nabo nigo bono bagandiria abasaya gwesokia asobonge na kubwata ebibande nabo igochikura ase bagandiria barayigosira abantu okubwatia ekura bulenchire mugochia kone kyobura yobuyo murikito Pethuel Machini nagotumanya senchero bwikirano ine ribaga ry'abasaindiriye riga maiga yogo kwae mwazire maneno mokoro kero twasirie prime minister Mheshimiwa Raila Amolo Odinga buna intu abakenya gose buna intu abagusi aitu atigaire opposition yaito ayere enafasi yaito ayere esabari yeiga Raila abwate yokoborie kero gekiga igotoko tikege njora irosirire yaya ndobwate esabari yaito ndote yabantu baminde esabari ya one time negendererete nesabari yeiga yoko kombo ense yaito omugaka Raila rwanire myaka yonse abasaya baito batige gote kunyara abantu baito banyore chigas kipara cheito kirosigu chikaunti cheito kirwanirgu kipati chisikwe ndogo chigotiga ensemo yabasaya kurase county ya Kisii bakarawanere Brian Gor nego besokire na gukwandra igoro yabasaya bayiguribaga eri kuraikia makia ODM onye ODM tego chikwa basaya bake una babu Owino babu Sivuna muroje bangere ko rwandi gucisegi bagote gusome biga koraiga igo totokote abana omugaka Raila kararire twanyorire omusipo monene ase amangana ye chama ya ODM ukwanekere kiboigo nigo bono banyako bakuburia basaya wesokia sobonge na kubate kura eri ko chika musira Dr. Fred Matiang'i asokuriye kuro kiborai bwense asikiria nero ratori enseyiga ya Kenya abasaya baito nabande bonse batarabwate chikura ntegete mbatebinga ekure yonere gocha kwamwa aso mwana gwako ende skuru nero gocha kwamwa nya gitariki okorwarerigu nero gocha kwamwa ebei ye bida birito kogora intu nabasaya igonto saba basaya baito bonse pi Kenya yaitengi mabagusiba minto kisira Nyamira iwango basaba basaya chikuranji gasene ko bwato nebibande na akira ari uduma senda se bande biko bwato nanyore nabasaya esibiriti yoko bwato ibande gera ine mega nesibiriti yoko bwato ekura igere ine mega lakini azamangana online no tole togoteba one time no tole togoteba two time tutabwati ekura ndage totebe one time ko bwato ekura ndage totebe two time ko bwate ekura yago nerera chiko choro bra yobuya ekura yago nerera chiko likomurai ne ekura yago nerera chiko butomurai lakini una intuo abaki ekura ba Kenya inyora buna intuo abaki abagusi iwo mogusi astogwa kachikura Kenya ito asana ito chiko baruo asakero kyo kobori obo president nyona intuo bwato omwana ito ogoro kwa Mheshimiwa Fred Okengo Matiang'i uno mugaka ararete Nyasaye amubeka sagia omokwaniryo ito Gono tugotangaza gusiga iga omokwaniryo orachi gokwane gento tokoigwa igakoro ku Dr. Fred Okengo Matiang'i nere bono twereri bageri igari omugaka Raila aire nafasi yeyu ara aba Kenya aikyo sabari ile mugaka agwate kogenda Kanani atoiki Kanani echinga kicho nigo bamuchiri abarai asokombia kubwatesia abantu eri kubwata ebibanda sobonge babwate chikura barai mwachire mwaselira abantu baito mwabaire chibesa abande mwabaire chindagira kolende tinda igumorai o dedicate this time kogenda chi polling station ate byabantu lero ninde polling station gete nintagete moche abantu bekenyoreke moche mubwate chikura no mokonyora igongo sababa barai baito aba bachorire na bali bande bakobori tiga baba amostari omotangani kwate yabantu baito babwate chikura tinano rabara baito bagosoka bagota bakwenda none bitu asi bichikura chikubwatu bagero barabero none tukeri morigima barate yabantu baito na lero mugambi gotata bara yabachorire batumeke nafasi yabo yogochoro bate yabantu baito babwate chikura Pethuel Machini ku reporter Soko TV kore county ya Kisii.